Tu bantukin Chinland Phawt he thimnak kong he pehtlai in biaruahnak caan ṭha kan hmuh caah kai lawm tuk hringhran. Keimah cu Laitlang pumpuluk i thimnak lei ah commission chairman ka si. Ka min cu Pu Uk Nawl a si. Tu kum thong kum 20 November thla ni 8 ni ah Kawlram pumpuluk thimnak cu election cu tuah ding a si cang caah atu te hin July thla ni 25 thok in Kawlram pumpuluk ah me a pe khomi cazin kha kan tar dih cang. Kan Laitlang zong ah hin November thla, sorry, July thla ni 25 thok tein Hakha khua chung dihlak siseh, cun khuate lei le dihlak zong siseh, cun kan Laitlang pumpuluk khuate khuapi chung dihlak a za tein mezing kha tar dih si cang. Mezing kan tar duh channak cu thimnak ah hin kum 18 cung a simi paohpaoh nu he pa he me pek khawh a si. Cucaah cun me pe khotu ding nih me peknak a khunzi kan sungh sual nak hnga lo tinhmi he hihin me san me cazin pawl kan van tarnak si. Kan zapi tein kum thong le kum 20 November thla ah hin kan tuah dingmi ah hin me pek khawh dih kha kan i zuam hna lai tiah zaangfah kan nawl hna. Me kan pek tikah kan pek tikah me pek tikah khan kan min ai tel lo si ahcun me kan pek tu zong a pek khawh si lo caah atu kan tarmi cazin te hi ṭha tein nan rak zoh dih lai i na min ai tel lo sual si ahcun zungphung ning tein na sok ṭhan lai i ka ti khan me pek khawhnak ding kha tuah piak khawh kan i zuam hna lai ti kha hika hin thawng ka van in thanh hna. Mipi nih kum thong nih le kum 20 November thla ni ret ah kan tuah dingmi thimnak ah hin mipi kan za tein me kan thla hna lai i kan ram hruaitu hruaitu ṭha mi ṭha mi ding mi fel Pathian a duh minung kha thim khawh kan i zuam hna lai ti zong kha ka hin zaangfah kan nawl hna. Hakha khuachung ah kan tarnak ka van chim ta lai. Hakha thar pakhatnak pahnihnak timi ah khin a pahnih tein kan tar. Cu khawh cun a ra hika lei ah hin Hakha khuathar ah a ṭhaka hnih ah khin mesin kan tar ṭhiamṭhiam. Cu khawh cun hika hi kan ra ṭhan i Chinusi Pianciayi zung hmai ah mesin kan tar ṭhiamṭhiam. Cu khawh cun kan va kai i MCH zung ah khin mesin ka khat ah kan tar. Cu khawh cun CACC zung hmai ah khin mesin phu khat kan tar ṭhiamṭhiam. Cawbuk lei kan va kal ṭhan i O2 ah mesin kan tar ṭhiamṭhiam. Cu khawh cun CCU Bible sianginn pial lai ah khan lam kan tar ṭhiamṭhiam. Cu khawh cun Cawbuk ah zakuat chungah mesin kan tar. Pidawta zakuat Auhchoyi hmu zung ah mesin kan tar. Cu khawh cun Dawrhlun sang zong ah mesin kan tar. Cu khawh cun Hakha khuahlun ah mesin pakhat kan tar ṭhiamṭhiam. Kan kawlam zong ah mesin pakhat kan tar. A za tein Hakha khuachung ah hin hmun 14 ah me pe khotu cazin kha ṭha tein kan tar dih si cang. Cu chungah cun na min ai tel lo sual a si ahcun commission zung pawl nih min nan pek khawhnak dingah na min kha tuahpiak ṭhan na si lai ti zong kha thawng kan thanh hna. Cu te cu tulio i commission nih kan rianṭuannak te kha zapi kan theih awk le zapi nih kan zulh khawhnak dingah thawng kan van in thanhmi hna si. Kai lawm tuk. A herhmi mipi sinah thawngthanhnak kan tuah ṭhan lengmang lai. Kai lawm. A voikhatnak me cazin kan tarmi hi July thla ni 25 in thawk in kan tar i August ni 7 tiang khi tar si lai. Cu chungah cun nan za tein nan min kha zoh khawh nan rak zuam lai ti zong kha a hleice in zaangfah nawl ka van duhmi hna si.